Oui, alors je suis un Robert Wurtz, un enfant de la Méno, où j'étais né en 1941. J'ai beaucoup vécu une quarantaine d'années à Strasbourg, fréquenté entre autres le gymnase protestant, Jean Sturm, à la place des étudiants. Et j'ai fait plusieurs métiers dans ma vie parce que finalement, celui que je n'ai pas fait en France, c'était parce qu'il n'existait pas, c'était arbitre de football. Alors, toutes ces pérégrinations m'ont amené d'une part de Strasbourg à la préfecture à Strasbourg, où j'ai quand même appris à connaître mon épouse. Mais comme mon épouse, elle est native de Klimbach, c'est tout à fait dans les Vosges du Nord, et que le paysage m'avait plu là-bas, nous avons décidé un jour d'aller habiter là-bas. Donc l'enfant de la Méno est maintenant devenu un habitant de Klimbach, qui ne vient plus qu'occasionnellement dans notre belle ville de Strasbourg. Jetzt, das ist einmal ein Anteil. Jetzt, wenn man auf Elsässisch ein paar Sachen will sagen, natürlich die meisten. Das ist denen egal, was ich da erzähle. Sie kennen mich besonders als Fußballschiedsrichter. Und da habe ich natürlich angefangen, nicht als Schiedsrichter, sondern als Junger auf dem Trottoir von der Mainau zu spielen. Und dann bin ich natürlich in der Racing. Meiner Papa, wie Musiker ist gesehen im Stadttheater, das ist seine Maro gesehen, alle Matches auf dem Racing nach dem Krieg. Und dort auf dem Racing habe ich dann schon einmal den Fußball gespielt, bis zu 20, 21 Jahren. Aber dann habe ich auch Studien gemacht. J'avais fait des études, entre autres, assez poussées à la faculté des sciences. Mais enfin, tout ceci combiné, vous voyez, m'a amené ensuite à être un peu fatigué à l'âge de 20 ans et à dire un jour, eh bien, je veux rester dans le foot, mais plus avec le ballon, parce que j'étais quand même limité, le ballon au pied. Gilbert Gress, mon camarade de l'époque, et Gérard Hauser me disait, Robert, lève la tête quand tu joues. Oui, lève la tête, mais moi je ne pouvais pas, parce que vous devez toujours savoir où est le ballon sur mon pied droit. Alors un beau jour, j'ai dit, ben, j'arrête avec le ballon au pied, mais par contre, je reste sur le terrain de football. Et qu'est-ce qui restait pour être en forme, pour courir? Eh bien, c'était l'arbitrage. Et c'est ainsi que j'ai commencé, à 21 ans, à devenir un homme en noir. Vous voyez, je le suis resté un peu, même dans le civil. Et puis, je ne l'ai pas regretté parce que ça m'a permis de visiter, pas tout à fait, mais les trois coins du monde, dirais-je, à défaut d'être les quatre, et de rencontrer beaucoup de gens divers. Alors, je pourrais vous parler encore longtemps de tout cela. Mais par contre, je voudrais dire, tout ceci avait aussi une fin à l'âge de 48 ans. Et puis, c'était la limite pour les arbitres. Et en fin de compte, j'ai quand même encore trouvé une petite solution de repli. On m'a cherché pour faire aussi l'arbitre, mais dans un domaine totalement différent, celui d'Interville. Alors, certains ne le connaissent plus, mais ça m'a permis un peu de prolonger ma présence auprès des admirateurs, surtout des jeunes. Mais là, ce n'était plus à siffler des pénaltys, des coups francs. Il fallait dire top à la vachette et puis essayer de donner des résultats justes ou faux, mais enfin surtout de les faire gober par le public. C'est wenn das man im Elsass Fußball spielt, ja, ich kann sagen, ganz genau kann ich es nicht sagen, es ist vor dem Krieg gewesen, aber da bin ich schon noch nicht geboren. Aber ich weiß, dass der Racing, wie mal FC Neudorf geheißen und ist dann Racing geworden. Mein Papa hat mir das gesagt, das geht ich sagen 1905, 1906. Ah, vielleicht gibt es Vereine, so wie der ISS, der Doyen, die sind ein bisschen vorher gegründet worden. Ich kann dann sagen, gegen das Ende vom 19. Jahrhundert, nachdem bis die Engländer erfunden haben, den schönen Sport, und haben ein bisschen rübergebracht. Da ja, wir haben einen Verein, so wie der 06, das ist donc, der ist gegründet worden auf dem Montagnewert in 1906 und so weiter, schon der Racing auch à peu près in derselben Periode. Ich will euch etwas sagen. Einmal habe ich Angst gehabt, nein, Angst. Die 70 Tage, wie ich in Mexiko bin, Profi-Schiedsrichter, habe ich sozusagen, ich habe Latinisch gemacht im Gymnasium, zum Glück, es hilft immer etwas, hat der Papa gesagt. Mir hat es helfen, Spanisch reden in Mexiko. Und dann habe ich sozusagen mit dem Schiedsrichter dort nur noch ein bisschen so Spanisch geredet. Und am letzten Tag, oder am vorletzten, bevor ich heim bin, wieder aus Frankreich, dann haben sie gesagt, ihr seid Schiedsrichter bei uns, nicht nur Mexiko. Bon. Es ist im Hotel zum Mittag, ich bin immer allein gegessen und so, auf einmal hör ich
an Tisch wieder Elsässisch reden. 2 junge Damen bin ich schon, habe gesagt, hier, der etwas, das sind Elsässer, da habe ich zum ersten Mal wieder Elsässisch gehört, nach 70 Tagen. Und da habe ich gefunden, dann habe ich selber Wert ein bisschen suchen, aber es ist dann wieder schnell gekommen. Donc, ich glaube, ich kann sagen, ich fühle mich Elsässer, ja. Und habe mich immer so gefühlt, auch nicht nur da jetzt in Südamerika, aber auch in Frankreich und in Europa. Und wissen Sie, wenn ich habe mal ein Tournoi Junior gepfiffen in Niederösterreich. Und da sind so Schiedsrichter von Österreich natürlich, Linienrichter. Und dann am Abend, wenn wir also in den Heurigen gegangen sind oder ein bisschen spazieren, probierte ich immer Hochdeutsch mit ihnen zu sprechen. Dann haben sie immer gesagt, Herr Amore, doch du Elsassisch, man versteht es gerade so gut. Le fait d'être alsacien, oui, c'est de montrer quand même à certains... Bon, je pense qu'il y a peut-être une forme de caractère ou d'autoritaire, on a déjà reproché, d'être quand même fier et de le rester de ce qu'on est, d'où on vient, et d'essayer de le rester même dans des moments difficiles et de manifester aussi ce qu'on est, de ne pas avoir peur de le dire parfois dans certaines circonstances. Maintenant, il est évident que quand je parle comme ça, je pense peut-être surtout à un peu mes aventures d'arbitre, où on passe par des cas parfois difficiles, mais je n'ai pas peur d'affirmer que je suis alsacien. Par contre, je pense qu'à cause de ce que... Il y a une chose que j'avais jamais comprise, et là je compare, toujours grâce au foot, hein, à la Corse. Je vais vous dire quelque chose. J'ai vécu, nous avons certainement tous vécu, des moments où des gens français venant de l'intérieur, hein, ce qu'on appelle l'intérieur, dire aux Alsaciens, si jamais en société ils avaient dit quelques mots alsaciens, parlez français, vous pouvez parler français s'il vous plaît. Bon, ici alors on dit oui, pardon. Mais en Corse, après des matchs, tout s'est très bien passé ou pas bien passé, mais enfin, il y avait l'ambiance où tout le monde parlait français. Les Corses ne se sont jamais gênés parfois de dire quelques phrases en Corse entre eux. Et là, personne ne dit rien. Je n'ai jamais vu un seul Français continental, dont moi d'ailleurs, évidemment, dire aux Corses, hey, vous pouvez parler français. Ils le font, ils arrêtent et puis ça reprend. Nous, en Alsace, on a une comment dirais-je, je cherche un mot, un complexe de dire. Et vous savez très bien pourquoi. Je ne vais maintenant pas faire de la politique ici, évidemment, je sais ce qu'on va nous mettre devant le nez. On va dire, Hitler, c'est la langue. Mais en Corse, il pourrait aussi dire Mussolini. Mais là, on ne le dit pas, on dit seulement ici. Bon, je rentre dans ce problème. Je ne vais pas trop aborder la politique, aber c'est ce que moi je ressens. Im Fußball, wie ich als junger Schiedsrichter, haben sie mich schon in Kommission der Arbitrage gemacht, vom Elsass. Und da sind da 7 Unterländer gesehen, und 5 Oberländer. Und natürlich, wenn sie zusammenkommen, hast du alle Dinge gehört, Melhäuser und Kompanie. Das Malheur ist gesehen, wenn als einer oder ein anderer, dann die Kommission hat stattgefunden in Elsässisch. Aber wenn als einer dabei ist, gesehen, wir haben auch keine Schiedsrichter, wie sie nicht kennen, das Elsässische, haben alle müssen Französisch reden. Jö, dann ist die Stimmung nicht so schön. Das ist das Typische vom Elsass natürlich. Es ist, ihr wisst ja, es ist eingesetzt worden jetzt in die Grande Région Est. Ich hätte es gesehen mit den Mosellaner dabei. Die passen zu uns, da einmal die ganzen hier, Beach Kompanie, das ist gut. Metz ist schon ein bisschen anders, aber bon, das hat mich jetzt nicht arrangiert. Aber dann noch wieder die Achteln und so, oder die Vosgien, ja, das ist ein Senior, das Elsässische und Ding ist anders empfohlen. Das Einzige, was mir Pläsier gemacht mit dem Vergräser, ist, dass wir jetzt groß gegen sind mit dem Champagner. Das ist ein gutes Ding. Aber sonst sei es Elsass als Elsass, wie Sie es gesehen vorher mehr. Und à la limite mit dem Motto, Peter Beach und die, bon, ich wohne nicht so weit weg, aber die reden ja so wie wir selber. Ein bisschen, mit ein bisschen Akzent, aber hast du gesehen und so weiter, ja, wissen Sie ja. Das geht noch besser, aber was da jetzt dazu ist gekommen, hat ja mit uns nichts zu tun.
als wie wir es sind. Jetzt natürlich, wenn sich alles vermischt, kann man mal verstehen, dass in der Neuwelt, die wissen ja das nicht. Da müssen ein paar alte Dollar wieder das erzählen, gell? Die Jungen wissen das nicht. Sie reden anders, wie wir gesagt haben vorher. Für mich also, das Elsass hat nur den halten, heben in seiner alten Grenze, wenn man von Grenzen reden kann, Limiten, wenn die Sprache parallel mitgeht. Aber vom Moment ab, wie die Sprache sich verliert und parallel nicht mehr mitgehen, dann kann man viel machen mit diesen Leuten. Kannst auch Synthese und Zählen. Die laufen mit. Wie wollen sie sich anders verteidigen? Das ist schon super.